Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Сюресъёс вылын нылпиосын герӟаськем шудтэм учыръёсын ӵемысь янгыш луо быдэ вуэмъёс, анай-атайёс но водительёс. Ижкарын нылпиосты сюрес вылын утёнлы сӥзем флешмоб ортчиз. 72 ар тырмиз Сталинградэз фашистъёс ки улысь мозмытэм дырысен. Та ужын геройлыко ожмаськиз Кизнер ёросысь Дмитрий Лебедев. Саркуз гуртын бырем улосчизы сярысь фильм лэсьтӥзы. Удмурт рок-крезьгурлы сӥзем «Гурфест» ужрад ортчоз Ижкарын. 12-тӥ тулыспалэ вить группаос быгатонлыксэс возьматозы. Одӥгез соос пӧлысь, тужгес но егитэз, «Писпу» рок-группа. Табере ваньзэ радызъя. 95 интылы выль нылпи сад ӧсъёссэ усьтӥз туннэ Ижкарын. 159 номеро нылпи садлэн кыкетӥ корпусэз усьтӥськиз. Озьы школа дорозь тодон-валан сётонъя учреждениосы черодъёсты кулэстонъя эшшо одӥг бадӟым вамыш лэсьтэмын. Выль нылпи сад яркыт пӧрмиз, пушказ но чебер, югыт но шуныт. Соин ик воспитательёс но, нылпиос но, озьы ик анай-атайёс но шумпотэмын. Кызьы пусйиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв, туэ 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын нылпи садэ черодъёс быдтэмын луозы. Ясли-садъёс ласянь югдур секытгес. Туннэ 3 аресозь 17 сюрс котыр покчиос черодын сыло. Та ласянь но матысь аръёсы уж нуиськоз, пусйиз тӧро. Россиысь Кун Думаын коньдонэн кризисэз алонъя планэз эскеро. Та сярысь ивортӥз туннэ пресс-конференциын Кун Думаысь депутат Николай Мусалимов. Ӵектосэ кык толэзь ӵоже ватсанъёс но воштонъёс пыртылозы на. Соин сэрен 60 пала выль катъёс кутоно луозы. Россиын секыт югдур кылдӥз санкциос кутэм бере но мувӧйлэн дуныз кулэсмемен. Россия бюджет 10 процентлы кулэстэмын луоз. Но та лыдпус рос-прос юнматэмын ӧвӧл на. Оборона, гурт возёс но мерлыко удысъёс вылын со уз шӧдӥськы, вераз Николай Мусалимов. Кылсярысь, гурт удысэз азинтонлы 50 миллиард манет коньдон висъямын луоз, со вӧзы 30 миллиард манет сётӥськоз субсидиослы. Пенсия но таяз аре йылоз. Пенсия 1-тӥ февральысен индексировать каремын луоз шуыса, тӥни со индексировать каремын луоз 11,5 процентлы. Тӥни именно сомында вал асьме кылем арын инфляция. Ну, таӵе югдуре куд-ог адямиос асьмеос, наверно, ужтэк кылёзы, наверно. Тӥни солы ласянь но уксё чакламын. Тӥни соослы сыӵе социальной пособие сётон понна 52 миллиард тӥни уксё висъямын. Удмуртиысь предприятиос 1500 пала ужасьёсты мозмытон сярысь ивортӥзы. Быдэс кунын коньдонэн югдур секытгес луэ ке но, лыдпус уг буды. Кылем арын сярысь туэ 10 процентлы ӧжытгес адямиез ужысьтызы мозмытыны чакламын. Вераны кулэ, куд-ог предприятиосын асьсэ ужасьёссылы мукет вакансиос шедьтыны быгатозы. Со сярысь туннэ ивортӥз Удмуртиысь ужъя но миграция политикая министр Надежда Губская. Ужасьёссэ мозмытон сярысь ивортэм предприятиос пӧлысь тужгес бадӟымез Сарапулысь «Санитарный транспорт» муниципал предприятие. 16-тӥ толшорысен сое ворсан уж мынэ. Ужтэк кылиз 63 адями. Калыкез уже интыянъя ёзэсъёсы 17 мурт вазиськиз ни. Туннэ Удмуртиын ужано арлыдъем муртъёс пӧлысь 1 процентлэсь ӧжытэз ужтэк кылемъёс сямен пусъемын. Озьы ке но, калыкез уже интыянъя центръёс пӧртэм югдурлы дасясько. Ужъярын оклы юрттон вылысь пӧртэм амалъёс кутӥськозы, соос пӧлын луыны быгатозы мерлыко ужъёс, ас ужез кутскыны юрттэт но мукетыз. Рос-просгес тодмо луоз ни матысь дыре. Ужъярын окысь югдурлы дунъет сётыны луэ уждунлэн быдӟалаезъя. Кылем арын солэн шоро-куспо быдӟалаез 23 200 манет пала луиз. Валля арысь та вакытэн ик ӵошатыса, со 11 процентлы тросгес. Котьку сямен тужгес бадӟым уждун тыро музъем узырлыкез поттон удысын — 44 300 манетлэсь ятыр. Тужгес ӧжыт уждун басьто гурт возёс но пӧйшуран удысъёсын — 14 300 манет котыр. Бюджет счётын ужасьёс сярысь верано ке, соослэсь уждунзэс будэтон пумысен Россия азьмуртлэн пуктэтэз пусъем радлыкез ортчыса быдэсъяське. Кун президентлэн пуктэтаз шедьымтэ бюджетникъёслэн уждунзы Элькун тӧролэн пуктэмезъя мийым 12 процентлы будэтэмын. Соос пӧлын дышетсконниын яке эмъяськонниын дышетон яке эмъян ужен вырисьтэм но отын ужасьёс, егитъёсын ужан, спорт удысын тыршисьёс но мукетъёсыз. Вераны кулэ, бюджет счётын вань ужасьёс пӧлысь соос 43 процентэз луо. Тулыспал толэзьлэн пумозяз эшшо 250 чиновникъёс кулэстэмын луозы. Туннэ 150-лэсь тросэз ужоскетъёссылэсь мозмытэмын ни. Тодады вайытомы, кивалтӥсьёслэсь лыдзэс 15 процентлы кулэстон сярысь кичӧлтонэн потӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв кылем сӥзьыл. Элькун министерствоосын воштӥськонъёс ортчытон радын чаклам ужлэн ог люкетэз быдэстэмын ни, чиновникъёс ужоскетъёссылэсь мозмытэмын. Озьы кивалтон ёзъёслы висъям интыос но ӧжытгес кельтэмын. Толэзь пумозь та ужез йылаз-пумаз вуттэмын луыны кулэ. Сюрес вылын нылпиосын герӟаськем шудтэм учыръёсын ӵемысь янгыш луо бадӟым муртъёс. Анай-атайёслэн но водительёслэн мынон-ветлонъя куронъёсты тӥяменызы вӧсь луо пиналъёс. Удмурт Элькунысь ГИБДД-лэн ивортэмезъя, мийым сюресъёс вылын 149 быдэ вуымтэос шуге-леке шедизы, 15-ез соос пӧлысь улонысь кошкизы. Нылпиосты сюрес вылын кышкытлыклэсь утёнлы бадӟымгес саклык висъян вылысь полицейскойёс Ижкарын нимысьтыз ужрад дасязы. Нылпиосты сюрес вылын утёнлы сӥзьыса Ижкарын флешмоб ортчиз. Пӧртэм школаосысь 150 пала пиналъёс мийым сюресъёс вылын бырем огъёзъёссэс буре вайыны, быдэ вуэмъёслы мынон-ветлонъя куронъёсты тодазы вайытыны люкаськизы. Туала вакытэ правилоосты дышетонлы котькуд дышетсконниын бадӟым саклык висъяське. Трос дыръя соос светофор дортӥ уг потыло. Ӵаляк дыртыса потыны туртско. Ӵалякгес мыны. Мукет ӧвӧл кадь. Но тазь воспитателен, дышетӥсен ветлыкузы соос уг тӥяло правилоосты. Умой возё ассэс. Кун автоинспекциысь ӧнерчиос вазисько: пиналъёсты автомобилен одно ик нимысьтыз чаклам пуконъёсын нуллоно. Пыдын мыныку но правилоосты чаклано. В большинстве случаев всё-таки взрослые нарушают правила дорожного движения. То есть дети знают, где перейти правильно дорогу, переходят её в этом самом установленном месте, но либо взрослые не предоставляют преимущество на пешеходном переходе, либо проезжают на красный сигнал светофора. Пиналъёс ваньзэ адӟем карыса лэсьто. Туэ лыдпусъёсты ке чаклано, элькунысь сюресъёс вылын 16 адями сӧсырмыны шедиз ни. Тросаз учыръёсын янгыш луэ ачиз адями. Юргис Алексеев, Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. 72 ар тырмиз Сталинградэз фашистъёс ки улысь мозмытэм дырысен. Со понна 600 сюрс советской солдатъёс улонзэс сётӥзы. Кык ар пала кыстӥськизы историысь тужгес кышкемыт ожъёс. Кыкетӥ тулыспалэ 1943-тӥ арын Горд Армилэн войскоез пазьгиз Паулюслэсь армизэ. Та ожын геройлыко быризы уноез асьме шаерысь солдатъёсмы. Кизнер ёросысь Саркуз гуртысь школаын пиналъёсты возьматӥзы Сталинград ожын бырем Дмитрий Лебедев улосчизы сярысь лэсьтэм фильм. Туннэ 72 ар тырме, кызьы быриз Сталинградской ож. Со кыстӥськиз сентябрьысен 1942-тӥ арысен но февраль толэзёзь 1943-тӥ арозь. Саркуз школаысь пиналъёс сак кылзо историен дышетӥсьсэс. Быдӟым Атыкай ожлэн историысьтыз одӥгез кышкемыт ожмаськон, соослэн син азязы яркытгес пуксе улосчизылэн, Горд Знамя орденлэн кык пол кавалерезлэн Дмитрий Лебедевлэн отчы пыриськеменыз. Татчыозь солдатэз ивортэк ышемъёс радын йылӟало вал. Кык ар талэсь азьло гинэ ми тодӥмы, что со ожмаськем Сталинград понна, и ваньзэ ми сое тодӥмы тау карыса писатель, удмурт писатель-мемориалистлы тау карыса, Кузнецов Николай Спиридоновичлы. Тӥни соку ик милям интересмы потӥз, шуод-а мар-а, тунсыкъяськыны кутскимы. Вот именно милям гуртысь ведь со, данъяськыны кулэ соин, что одӥг толэзь куспын Сталинградэз утён понна одӥг толэзь куспын со кык орден басьтэм, одӥгзэ улэп дыръякуз, а огез ини посмертно. Людмила Борисовна кык дышетскисьёсыныз ӵош кутскизы бадӟым уж борды, пырыен-пырыен бичаны улосчизы сярысь материал. Та уж капчи ӧй вал, малы ке шуоно, Дмитрий Лебедев сярысь гуртазы тодӥсьёс одӥг-кык сяна ӧвӧл ни. Нылыз Валентина Дмитриевна укыр пичиен кылиз атайзэ войнае басьтыкузы. Фронтовиклэн одӥг туспуктэмез но ӧвӧл. Ветлӥм, утчам интернетысь, собере Николай Спиридонович Кузнецов ужъёссэ учким. Старожилов. Ветлӥм, юаським. Дмитрий Лебедевлэн нылыз Валентина уг тоды вал атаез Волгоградысь Мамаев курганын эшлыко шайын ватэмын шуыса. Туж жаля, вазьгес ӧз тоды шуыса, анаез но тодытэк кылиз. Мыным ведь куке но 35 но вал, 40 но вал, 45 но вал, даже 60 но вал. Мон мынысал. Кӧня мынам бесплатной билетэ вал, ветлысал мон отчы, тодысал. Дан ук со, кыӵе дан. Кӧня бесплатной билет вал. Уг тодӥськы вал. Мама вера вал. Киноос, таӵе военной киноос ке, мама телевизорзэ весь лякса ик учке вал. Митрейзэ адӟо кадь потэ вал дыр нош. Туж яратысал ӧй вал, шуэ. Дмитрий Лебедев сярысь фильм 10 минут кыстӥське. Но будӥсь пиналъёс понна улосчизылэн геройлыко ож сюресэз сярысь тодматсконлэн пайдаез мертантэм. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт рок азьланьтӥське. «Удмурт рок» крезьгурлы сӥзем «Гурфест» ужрад ортчоз Ижкарын. 12-тӥ тулыспалэ вить группаос быгатонлыксэс возьматозы. Одӥгез соос пӧлысь тужгес но егитэз — «Писпу» рок-группа. Соослэн репетициязы вуылӥз Вероника Ваулина. «Писпу» удмурт рок-группа ньыль толэзь талэсь азьвыл кылдӥз. Туннэ ини егитъёс Ижкарын вӧлмись рокерын тодмо луизы. Быдэсто удмуртсэ гинэ, аспӧртэм кылъёсын кырӟанъёсты. Мукетъёсызлэсь висъяськиськом, шуо крезьгурчиос. Социальной тематика, со егит состав, ми тужгес но егит группа. Но луэ шуыны, милям кӧня ке текстъёсмы мукетгес, шуом. Милям потэ, мед куке но кылдоз удмурт Земфира, мед куке но кылдоз удмурт Сплин. Аспӧртэмез, группаын скрипка чузъяське, со крезьгурез узырмытэ, шуо егитъёс. Гриша Григорьев бас-гитараен шудэ. Та группае сюрон понна кияз нимысьтыз та инструментэз кутӥз, толэзь куспын шудыны дышетскиз. Мынам кемалась потэ ни вал кыӵе ке но музыкальной группаын шудэм, пыриськем. Ачим туж яратӥсько бере рок кылзӥськыны, со кызьы ке но мылкыд ӝутэ, шуод-а, мар-а. И тем более тӥни со ачид шудӥськод ке, со музыкаез, крезьгурез, со солэн кужымез эшшо но золгес кыӵе ке но луэ. Али «Писпу» группаысь егитъёс репетициосы ветло, «Гурфест» ужрадлы дасясько. Уго соос понна со нырысетӥез бадӟым ужрад луэ. Мне и группе это, конечно, опыт игры на сцене. Тем более там мы будем исполнять пять песен, это для нас новинку. Ну, много. И, мне кажется, пиар будет какой-то всё равно. Удмурт рок-крезьгуръя фестиваль 12-тӥ тулыспалэ ортчоз.